Уйға еткәс. Ая! Ая! Туҡта! Ниндәйҙер таныш тауыш. Күпме ҡыуырға мөмкин һинең артыңда? Ҡыума? Ниңә ҡыуаһың? Минең итекте сисергә лә күп ваҡыт ҡалманы. Минме? Һинең итектеме? А, бына ҡалымдарҙы ғына түләп бөтәйек. Ярар, ҡарап ҡарарбыҙ. Айым. Кинйә ағай. Йыйынған. Һине күрергә тип килдем. Бына ҡара әләйгәс. Юҡ, айым. Миңә һинең менән күп иттереп һөйләшергә кәрәк. Ин яула. Әйҙә ин, көтәбеҙ. Кискә һыу буйына төшәм. Көтөрмөн. Донъя ағым һыу күк йәмәғәт. Ил буларғанға бер киңгәйнек. Бердығол Тархандың үлеме икенсе ҡайғы. Бына инде Кириллов та донъя ҡуйҙы. Эйе, урыны йәннәттә булһын инде. Һүҙ айышында йәмәғәт, бергәләп аңлаша торған ҙур һүҙ бар. Батша хәҙрәттәренең олоҡ фарманы менән губернаторыбыҙ генерал Саймонов баҡыр иретеү заводтары һалдырыр өсөн ер бирергә ҡушҡан. Губернатор түгел дә ул. Ырымбур комиссияһы начальнигы ғына. Барыбер түрә. Аҡ батша кешеһе. Эйе. Ауыл ерҙе кемгә бирергә? Воскресен заводына. Бирский ауылы урынына һалам тип әйтә, ти, һеҙгә күрше була инде. Ә ниңә беҙҙең ергә? Юҡҡа бошонаһың, мырҙам. Һуң үҙегеҙгә йәтиш булыр. Купецты знаком яһарһығыҙ. Атайың русса яҡшы белә. Уларҙыҡын башҡортсаға, беҙҙекен руссаға әйләндереүселәр кәрәк бит әле. Шунан урыҫтарға күҙ ҡолаҡ та булырһың тибеҙ. Шулай, шулай. Һин аптыраҡ. Элек тә төрлө урындан ер бүлеп, мине алданым тигәнһеңдер. Әле лә уйын салап ҡына мине ҡоро ҡайынға терәп ҡуймаҡсыһыңмы? Юҡ, юҡ. Һин бит ике телле. Шуға ғына әйтеүем. Йүкәсе ҡаҡмай тор. Үҙеңдекен бир. Раҫын әйтәм. Әгәр ҙә инде минең ерҙәргә тигәндә ел риза булһа, ҡарышмам. Тәүердешев тағы ла һорамаҡсы икән. Унда инде үҙең күҙ ҡолаҡ булырһың. Тик ул Ташлы тирәһенән һорай икән. Һин тағы мине шыпа итеп ултыртмаҡсы булаһыңмы? Батша хәҙрәттәренең фарманын еренә еткереп үтәү генә был, Арыҫлан. Бына мине аҫталанылар. Бөтә донъямды, бөтә малдарымды ҡыйратып ташланылар. Гөнаһ шомлоҡтары үҙҙәре лә ҡаҙалдылар. Ләғин бәғиҙәр. Бына инде, иншалла, хәҙер ҡотайҙым. Ә һин үҙең күпме мал ҡыуҙың? Күпме ауыл яндырҙың? Күпме етем еһер ҡалды? Арыҫлан, юҡ һүҙ һөйләйһең. Шифалы һыуға бараһыңмы? Күнәгең тултырып, Әбелхаят алып ҡайтһаңсы? Әбелхаятты ләғин урлаған. Ул хәҙер Зәлмәттә генә була тиҙәр, Кинйә ағай. Унда ҡалайтып барып етермен. Юҡ, яҡын ул Зәлмәт, тик уны һинең һымаҡ фәрештәләр генә таба ала. Мин фәрештә түгелмен. Изге йән һин. Йыр ҡыҙы, әкиәт ҡыҙы. Ниңә улай тиһең? Матурлығың буйһыныңа уҡ сыҡҡан. Ҡуйсы, оялтма. Бик һылыуһың. Урлап алып китерҙәр әле үҙеңде. Юҡты һөйләмә. Улай яманға юрайҙармы ни? Урламай торһондар әле. Аптыраҡ старшина ҡыҙы. Йә Хоҙай. Бөтәһе лә ҡаршы буласаҡ. Берҙеғолдар яукәйҙеләр, яу астылар. Хатта үҙемдең атайым менән әсәйем дә. Оҡшанымы? Йәйләүме? Йәйләүҙәге был тип һорайым. Һылыу ҙа, аҡыллы ла. Һиңә әйттерелгән бүтән. Уныһы бит һеҙ тапҡаны. Ә был йөрәгем тартҡаны. Шайтан малай уның Аптыраҡ старшина ҡыҙ икәнен беләһеңме? Беләм. Ул бөтөн нәҫел тумасалар менән минең дошман. Ҡан дошмандан да ҡыҙ әйтергән хәлдәр бар, атай. Барыу ғына йөрөп ҡайттығыҙмы? Ниҙәр булды? Һей, нәмә булһын инде? Һөйләп бөткәнде көт, ат булдыҡ. Нимә булды? Малайың ҡыҙ күҙләгән, кәләш алып бир ти. Бына һиңә кәрәк булһа. Ҡара әле, аталы уллы икәүләшеп ҡыҙ күҙләп йөрөгәндәр, әстәғәфирулла. Минме ни? Малайың бит. Кемде? Старшина Аптыраҡ ҡыҙы Айымды. Әстәғәфирулла. Әстәғәфирулла. Ул бит һатлыҡ Соцкийҙың ҡәйнеше. Байымға тәғәйенләнгән Айым менән байым бит улар. Ә Кинйәнең үҙенең әйттерелгәне бар. Уны ни миңә һөйләйһең? Һуң ҡара әле, атаһы. Йоланы боҙһаҡ бит. Бөтә кеше беҙҙән ҡысҡырып көлөр. Ҡуйса әле. Яратмаған менән ғүмерен заяға үткәрһенме ни? Һуң бына беҙ бит әйбәт кенә йәшәп ятабыҙ. Ғүмер түгелме ни шул? Сөнки мин һиңә яратып өйләндем. Өлкән улдарыбыҙ ҙа мына тигән йәшәп яталар. Кинйәгә инде ул кемде теләй, шуны алып бирәсәкмен. Хан ҡыҙы кәрәк икән, хан ҡыҙы уныҡы. Вай, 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 харап икәнһең, ә? Һуң ҡара әле, атаһы, изге йола бар бит. Һуң бер ырыуҙан бит кәрәкмәй. Өйләндерештерергә кәрәкмәй бит. Йола тиһең дә тораһың инде, бер нәмә булһа. Йоланы кем уйлап сығарған? Ана шул минең кеүек аҡһаҡалдар уйлап сығарған бит уны. Һуң барығыҙ ҙа Һарыбайсал Тархан балалары бит. Ә Кинйә менән Айым алтынсы ғына быуынға тура киләләр, атаһы. Һарыбайсалтан бер. Дәүләтҡол. Дәүләтҡол ике, эйе. Миңдебай өс, Уразай 4, атайым 5, мин 6, Кинйә 7. Ә 7 быуындан һуң ҡыҙҙың бауыры алышына. Шулай буласын әмә? Әйҙә. Ялса әҙерлә. Һауғынам, Арыҫлан түрәм, һауғынам, иҫәгләм, һауғынам. Әйҙә. Рәхмәт, рәхмәт. Ҙур юлға сығар алдынан ауыҙ итеп алайыҡ. Ай, килештергән буғай. Аш булған. Борсолма, сәһе. Бөтәһе лә һәйбәт булырға тейеш. Һау ғына әйләнеп ҡайтырға яҙһын. Барыһы ла изге булһын, изге булһын. Ярар. Бисмилла. Аллаһу акбар. Йә, Туҡмырыҡ, һин беләһең инде яусының ғәҙәтен. Әйҙә, хәйерле Ярай, юлға. изге юлға. Бисмиллаһи рахман рахим. Ярар, ярар. Ярар, ярар. Яусы үҙе эс булыр, ағайны. Мәслихәт эш. Нимәһе менән мәслихәт? Арыҫлан малайынан теге яусы тағы ла килгән. 2 тапҡыр буш ҡайтҡас та туҡтамайҙармы? Ныҡышалар, ай. Ныҡ тотоналар, ныҡ. Айым ҡыҙымдың ҡулын һорап Арыҫлан да кинйәһе лә сел бүрләрләй. Ай-һай, үтә ҡыйыу ҡыланалар. Уныһы хаҡ. Тик эш шунда. Ундай кейектә ҡапҡанға ҡаба бит әле. Уныһы ла раҫ. Былар шуны һиҙмәйҙәр. Уныһы Бына ла. күрерһегеҙ. Арыҫландың да ауыҙы ябылыр, кинйәһе лә йөрөр беҙҙең арала буталып, өндәре тығылыр. Ҡармаҡҡа ҡапҡандарын белмәй ҙә ҡалырҙар. Ярай, шулай ҙа булһын ти. Ә, байым ни тиер? Ҡалым бит күптән түләп ҡуйған. Ҡалымды кинйәнән түләтербеҙ. Юҡ, юҡ. Арыҫлан тоҡомдарын яҡын да ебәрмәйбеҙ. Бына шул шул. Улар беҙҙең елкәгә менеп ултырғанды һиҙмәй ҙә ҡаласаҡһығыҙ. Һеҙ нимә беләһегеҙ? Башығыҙ йәшәне. Ҡойроҡ баштан алда бармай. Бына күрерһегеҙ. Күрерһегеҙ, бөтә ҡыпсаҡ, бөтә ҡыпсаҡ беҙҙең ҡулда буласаҡ. Булмаясаҡ шул. Арыҫлан ырыуы беҙҙе бөтөн яҡтан уратып алған. Һәр ерҙә уның кешеһе. Тирмәләре төрлө ерҙә булһа ла, көндәре бер уларҙың. Ерҙәре таралһа ла, өңдәре бер. Ана шул өңдә беҙҙең үҙ күҙҙәребеҙ, үҙ ҡолаҡтарыбыҙ булырға тейеш. Ә байымды нисек ризалаштырырға? Уны өсөн борсолмағыҙ. Яйын табырбыҙ. Ҡалымды кире ҡайтарырбыҙ. Ризалаштырырбыҙ. Бар әле, яусы Бикбулатты саҡыр. Ниңә бушҡа шул тиклем өҙгөләнәһең, айым? Йөрәгем ташып килә, апай. Эй, Аллам. Маңлайыңа яҙғанды һыҙып булмай инде, һылыуым. Көйһөҙләнмә. Бирешмә беҙ. Яныңда ғына булырмын. Шулай. Менән күсенергә тура килер ахыры. Айҙың сәйе тәмле булғандыр. Асанға хәтле асмаға сәйгә ер һатыуҙы дауам итербеҙ икән. Һөйләмә лә инде. Твердышев баярҙың да нәфсеһе бик ҙур икән. Минең биләмәләргә ҡул һуҙырға уйлай. Ҡара һин уны. Бер Твердышев ҡына түгел бит, атай. Эйе. Бәррәктәрҙең дә күҙе төшкән. Әбей батша Шуваловтарға башҡорт ерҙәрен бүлә икән тигән хәбәрҙәр йөрөй. Шунан нишләргә? Купец үҙенекен ала инде ул. Атай, мин вице-губернаторға барып ҡайтайым әле. Аҡсаҡҡамы? Бөтә залимлыҡты асып һалырға кәрәк үҙенә. Ер хаҡында ла һөйләрмен. Йә-йә-йә. Кинйә дуҫ, ҡайҙан былай? Кинйә, һаумы, һаумы Кинйә? Кинйә, әйҙүк, әйҙүк түрҙән. Һаман да шул кеше хаҡын юллап биреү. Аҡсаҡовҡа мин. Бик шәп, бик мәслихәт. Ә һинең хәлдәр һаман да уҡыйһың, ә? Уҡыйым, әй, урыҫса. Урыҫса. Эйе, урыҫса. Кинйә, ауыл мәҙрәсәһендә уҡыу чепуха булған икән ул. Бында совсем бүтән. Урыҫса грамота, арифметика, государыня регулярында өйрәтәләр. Одним словом, как надо. Сиркәү ғибәҙәтендә уҡыталармы? Уҡыталар инде шунда. Ну, уныһын. Хәтә белем зыян итмәй. Иң мөһиме учение биреүҙәре важно бит. Тимәк, урыҫса яҡшы беләм тиһең дә? Һыу кеүек эсмәһәм дә беләм. Улайһа мин башҡа кеше эҙләп тормайым. Ниндәй кеше? Нимәгә? Эш былайыраҡ. Бына ошоларҙы иртәгә вице-губернаторға индереп бирергә кәрәк. Ошономы? Эйе. Хәҙер мин уны, хәҙер, хәҙер. Урыҫсаға күсереп бир. Хәҙер мин уны. Кинйә дуҫҡайым, раз, два ғына эшләйбеҙ. Ҡайҙалыр ҡағыҙ бар ине. Аһа, быныһындамы? Эйе. Эшләйбеҙ быныны, эшләйбеҙ. Ҡана, ҡана. Шуныһынан башлайыҡ әле. Белгәс рәхәт шул, ә? Һуң инде. Әллә миңә лә ошонда килеп бер-ике ай уҡырға инде, ә, Усман? Теләйһеңме? Теләйем. Ә учитель табылырмы? Учителде үҙем табышырмын, әй. Рәхмәт. Бында әй-әй. Нимә яҙаһың унда? Дуҫымдың прошениеһын тәржемә итәм. Таныш булығыҙ. Һуң? Йә, Кинйә, Василий Егорович. Һуң? Әй-әй-әй, шул. Исеңдәме Кириллов экспедицияһы? Драгун. Иҫемә төштө. Әй-әй-әй. Яралы драгун. Әйе, шул минең. Петров. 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 Шәп. Рәхмәт, дуҫҡай, рәхмәт. Ул саҡта һүҙ әйтер хәлем дә юҡ ине бит, ә? Рәхмәт. Шайтан алғыр. Кем белгән тағы ла сорашырҙы тип, ә? Бергә, бергә, бергә. Бергә ҡотҡарҙыҡ бит Василий Егоровичты. Рәхмәт, егеттәр, рәхмәт. Ә Василий ағай хәҙер Аксаков канцелярияһында эшләй. Ҡалдыр әле. Һуң Кинйәгә самый ҡарир, самый кәрәк кеше. Минең ҡайҙа эшләүем ваҡ мәсьәлә ул. Исемең кем тиһең? Бер ҙә ваҡ түгел. Арыҫланов. Так. Кинзә Арыҫланов, ә? Усмандың һөйләгәне бар ине. Йә, хәлдәр нисек? Йомош менән килдеңме? Йомош, йомош, башҡорттың йомошо күп хәҙер. Йә. Хәр. Нимә, һаман да шул ярамы? Шайтан алғыр, үпкәгә таңғы бирмә. Йә, һөйлә. Иғтибар итмә. Аксаковҡа керәйем тип килгәйнем. Минең унда ебәргән прошениелар бар. Шуларҙың яҙмышын белергә ине. Ниндәйерәк һуң улар? Ниндәйерәк тип, Сытырман ауылынан Тимербулат тураһында яҙғайным. Күптән инде. Һаман асы күренмәй. Тағы ниндәй эштәрең бар? Тағы ла ер мәсьәләһендә. Твердышев купец завод һалыу өсөн ер алырға йөрөй. Ә халыҡ риза түгел. Еще Кинзә. Петр Дмитриевич Аксаков хәҙер баға сик ҡуйырға тырыша. Әле генә сираттан пакет алған. Сойманов башҡорт комиссияһы начальнигы вазифаһынан алынған. Бына шулай, дуҫҡай. Ә уның урынына кем? Неплюев Иван Иванович. Неплюев? Әйе. Ә кем ул? Кем тип? Действительный тайный советник. Петр Дмитриевич уны бик яҡшы белә икән. Хәйләкәр дипломат ти. Тик бына һуңғы ваҡытта Остерманға ярайым тип палачка әйләнгән ти. Да. Тағы ла палач. Эх, Кинзә. Рус кешеһенең дә яҙмышы еңел түгел. Һәр халыҡтың үҙ эте етерлек. Ана шул шул. Һис юғы Сембер, Пенза, Воронеж крәҫтиәндәренә күҙ һал. Помещиктар ҡандарын һаура ғына бит. Ҡайҙа ҡарама аслыҡ, яланғаслыҡ, юл буйҙары мәйеттән таҙармай, әй. Күпме кешене аҫтылар, күпмеһен. Палачтың ай балтаһы үткер. Крәҫтиәндәргә лә, дворяндарға ла өлгөрә. Шулай, шулай, шулай. Бына береһен бөтөрҙөм әй. Ана. Майтап, Майтап, Майтап. Килмәҫһең тип ҡурҡайным. Ә мин һиңә килмәнем дә. Нисек инде килмәнем? Бая. Һиңә килмәнем, эш менән китеп барам. Майтап, бая шулай һөйләшкән идек, Майтап. Нимә Майтап та Майтап? Һинһеҙ көндәрем ҡараңғы төн, Майтап. Ҡыҙыҡ икән. Көнө төн булмаҫ инде. Көнө көн, ә төнө Төн? Юҡ шул. Һиңә нимәһе төн? Түрәләр менән йөрөйһөң. Һөт өҫтөндәге ҡаймаҡ һымаҡ йөҙәһең. Ҡайҙа барма, һый. Бына миңә ул сабам да сабам. Майтап. Ә мин һине ус төбөндә генә йөрөтөр инем, Майтап. Бигерәк икәнһең. Көлмә, Майтап. Мин һинең өсөн башымды ҡырҡмаға бирергә әҙермен. Абау. Улай татлы телләнергә түрәңдән оттоңмо? Юҡ. Беҙ уның менән былай һөйләшмәйбеҙ. Әллә бик терпе? Юҡ. Ул гел уйлана да уйлана. Барған бер еренә һине алып бармаймы ни? Бара. Йөрөтә. Ҡайҙа йөрөтә? Ҡайҙа тип ни? Өфөлә Аҡһаҡ Байғадирға барҙыҡ. Байғадиргә? Һин дәме? Юҡ, мин тышта ғына көтөп торҙом. Бына мин бер ҡайҙа ла йөрөмәйем. Түрәнең йортон һаҡлауҙан баш сыҡмай. Исмаһам, йәлләр инең, ә? Ә Янаралға нишләп барҙы икән ул? Кинйә кейәү. Уныһын белмәйем, әйтәме ни ул, Майтап? Кит! Бушты һөйләмә. Бергә йөрөтә лә әйтмә, имеш. Әллә йәшерәһеңме мине? Юҡ, Майтап. Уныһын йәшерә торғаны ла юҡ бында. Шулай булғас. Бирҙе ул тархан өҫтөнән ҡағыҙ яҙған шикелле. Уларҙың беҙгә ни кәрәге бар, Майтап? Юҡ, мин былай ғына. Мине ысынлап та яратам икән тип һынамаҡсы ғына инем үҙеңде. Майтап. Ай, юҡ, әле иртәрәк әле ишкәле. Һин әле асылып бөтмәгәнһең. Ә мин асыл егеттәрҙе хуп күрәм. Майтап, мин бөтәһенә әҙер. Һора. Һаман шәйләмәйһеңме? Нәмә һөйләгәндәрен ныҡ тыңлап йөрө. Майтап, һин тигәндә мин... Бикбулат ағайым. Әйҙәк, түрҙән уҙа. Ай, үҙемдең һеңлекәш бешкән ҡымыҙ. Ҡаймаҡ менәй. Шулай маҡтай, маҡтай, ағай. Юҡ, юҡ, һеңлем, ашағам. Һай-бай, беҙ бешергән аштан эс тартаһыңмы әллә? Әллә туғандарыңдан бирҙеңме? Юҡ, юҡ, Маһитап. Һеҙҙең менән көндәр буйы ултырған булыр инем дә, хеҙмәтем бар. Хеҙмәте хәҙер бешә бит инде ул. Мин батша ҡоло. Кинйә кейәү, һин минең һүҙемде ғәйепкә алма. Беҙ бөтәбеҙ ҙә бер үк батшаның ҡолдары. Ну, уныһы шулай, тик мин һине яман күҙҙәрҙән ҡурсаларға теләйем. Халыҡты яҡлау яҡшыраҡ булыр ине мәгәр. Халыҡ та халыҡ имеш. Шулай итеп теңкәмә тиеүең бар. Һине Ырымбурға саҡыралар. Тафкилев канцелярияһына. Я Худа, ниңә саҡыралар һуң? Ҡасандан бирле шунда барырға өмөтләнеп зарыға инем. Ҡыуаныслы эш ҡуштың бит әле сотник ҡайнаға. Һин әйтерһең инде, аҡыл эйәһе бит. Тиктәҫкә генә әйтәләрме ни? Уҡыған кеше, суҡанған кеше тип. Һеҙҙең арала ихтимал шулайҙыр. Әммә башҡа ерҙәрҙә уҡыған кешене абаз тиҙәр. Нимә булды, Бикбулат? Һин ҡайҙа? Асыған байҙа. Мин ҡурҡам, Кинйә. Бер-бер хәл булмаһа ярар ине. Ҡайнаға уйлағанса минең бер ғәйебем дә юҡ. Бушҡа юрам әле, юләркәй. Бер ыңғайҙан инеп үҙеңә бүләк тә алып ҡайтырмын. Уныһын онотмаҫһың да ул. Тик Көйәләнмә. Ә бәлки ауылыма тиклем оҙата барырмын. Әсәйемде лә һағындым. Әлегә кәрәкмәй, вайым. Мине яратмайһың. Шуға күрә атайымды ла, ағайымды ла үҙ итмәйһең. Беҙ һеҙҙең ҡоҙалар яғынан түгелбеҙ шул. Ой, сәлең, вайым, минең өсөн бит һин. Күҙҙе һалмайһың, ә? Бәй, Әлибай ҙа баһа. Мин шул. Онотҡанһың, әй, онотҡанһың. Килеп тә сыҡмайһың. Ә үҙең? Үҙең беҙҙең аша үтеп йөрөйһөң түгелме? Туҡталып китер инең, яҡын күрһәң. Һин миңә ғүмер буйы яҡынһың. Тик үҙең күреп тораһың бит. Форсат юҡ, брат, форсат, форсат. Сауҙа форсат бирмәйме? Кәсебең шундай булғас нәмә эшләйһең инде? Ил бутала, һин байыйһың да. Ҡуй әле шул һүҙеңде, ҡайҙа инде ул байыу? Йә, нимә артынан йөрөйһөң? Аттар килтергәйнем баҙарға. Губернатор ғәскәренәме? Уныһы инде минең үҙемдең эш. Кемгә теләймен, шуңа һатам. Рәхәт йәшәйһең, Әлибай, рәхәт. Һәр кемдең үҙ яйы. Ярай улайһа. Хуш. Ярай, хуш. Ай, килеп сыҡҡыла, килеп сыҡҡыла. Ҡарармын. Әйе, ҡара, ҡара. Кинйә. Кинйә. Бәй. Әссәләмү ғәләйкүм, Кинйә. Вә ғәләйкүм әссәләм. Әллә Аксаковтан курьермы? Юҡ, бында урынға керәм. Урынға? Эйе. Өфө? Өфө тип ни? Унда йүн бөттө. Улай икән. Школаны бөтөрҙөң инде? Бөтөрҙөм. Атайың һымаҡ тылмас булаһыңмы? Түрәләр ни әйтер бит, әй? Түрәләр? Улай икән. Эх, Кинйә. Бында генерал хәҙрәттәре йорт илде рәткә һала башлаған инде. Хәҙер үк ҙур-ҙур каравандар килә. Туҡта, ә һин үҙең нишләп килеп сыҡтың? Тәфсиләү саҡыртҡан. Ниңә икәнен белмәйем. Хаҡ ҡылан. Хаҡланырға минең ғәйебем юҡ. Шулай ҙа. Мин бында булам. Һөйләшеп сыҡ та миңә барырбыҙ. Ярай. Эш нисек бөтөр әле? Хуш. Арыслан Аҡҡолов улы Кинйә булаһыңмы? Эйе. Ултыр. Провинция канцелярияһында булғаның бармы? Бар. Ниңә унда бик йыш йөрөйһөң? Йомош төшкәнгә. Ниндәй? Беҙҙең яҡта Твердышев кешеләре ер үлсәп йөрөй, ә халыҡҡа бер ниндәй ҙә указды күрһәтмәйҙәр. Шуны тикшерергә барҙым. Ә вице-губернаторҙа булдыңмы? Юҡ. Петров менән нимә хаҡында һөйләштең? Хәл-әхүәлдәр тураһында. Беренсенән, Аксаков һыу болғандырған көндәр үтте. Ул юҡ. Ә Петров дезертир. Нисек дезертир? Аксаковты төшөргәс, ҡасҡан. Ҡылған ҡылыҡтары өсөн аяу булмаҫын һиҙгән шайтан. Ләкин минән барыбер ҡаса алмаҫ. Ә һин төпсөнөп, соҡсоноп йөрөүеңде ташла. Етте. Мин нимә эшләргә үҙем белермен, полковник әфәнде. Йот йылында һәләк булған малдың да иҫәбен алалар. Ә мин һыйыр менән һарыҡ ҡына төпсөнөп йөрөмәйем. Һинең йыйып, еҫкәнеп йөрөүең су бул. Мына күрәһеңме, рапорттар. Мына шул турала яҙылған рапорттар. Шуларҙан экстракттар төҙөп, Сенатҡа ебәрелгән. Күрһәтмәйһегеҙ? Улай. Ә мин бит унда нимә яҙылғанын беләм, Тәфкилев әфәнде. Ләкин халыҡ та белергә тейеш указда ни яҙылғанын. Ай-һай. Былай һөйләшеүең үҙеңдең башыңа етеп ҡуймаһын. Миңә үҙ башым йәл түгел. Кинйәҡолов! Үҙ башым йәл түгел. Мин халыҡ теләген үтәйем. Кем еткереп тора икән? Әллә айымдың ауыҙында бер һүҙ ҙә тормаймы? Әсәйем дә. Сереңде бисәңә сисә һалма. Уның апаһы май тап, аҫтыртын ут йөрөтә тигәйне. Тик тәҫкә түгел икән. Йә, йәмәғәт! Изге Елизавета Петровна һаулығына! Хоҙайҙың амин тигән көнөнә тура килһен. Хәйерлегә! Йә, кейәү, баяр һыйынан ауыҙ ит, бик шәп нәмә. Ҡанды ҡайнатып ебәрә. Йә инде, кейәү, зәмзәмме ни? Тәмләп ҡара. Ҡаның ҡайнар. Юҡҡа. Юҡҡа тырпаяһың, кейәү. Мә. Шунда тамға һалырҙар. Йәмәғәт. Йәмәғәт. Изге Елизавета Петровна Ғали йәнәптәренең фарманы буйынса геодезис килеп, ерҙе үлсәп, күптән түгел межа бағаналары ҡағып, халыҡтың ризалығын алып китте йәмәғәт. Эйе, китте. Туҡта. Иң тәүҙә бер коллега ебәргән яҙыуҙы уҡып ишеттерергә. Дөрөҫ әйтәһең, уҡып беҙгә. Эй, нимәне уҡып тораһың? Фарманды барыбыҙ ҙа беләбеҙ. Беләбеҙ. Нимә тураһында яҙылған? Эйе. Ә һин, старшина, үҙең уҡыныңмы? Эйе, бына һин үҙең уҡыныңмы? Үҙем? Эйе, үҙең. Юҡ. Бәй, беҙ ни башҡортса, урыҫса беләбеҙме ни? Урыҫса белмәйбеҙ. Һин белмәһәң, белгәндәр бар. Эйе, бына белеүселәр бар, һин уҡып ишетер беҙгә. Әллә Шаһинәбеҙҙең һүҙҙәрен ишетергә теләмәйһеңме? Эйе, дөрөҫ әйтәһең. Бәй, ниңә ишетергә теләмәйем ти? Ҡурҡытма. Беҙ нәҫел нәсәбебеҙ менән батша хәҙрәттәренә тоғро хеҙмәт иткән кешеләр. Бына һеҙ ул. Һин халыҡты ҡотортоп губернаторҙың битенән көлөп йөрөйһөң. Бына һин ул. Бына бит. Ырыда ҡаҙа торған урында буйына 200, иңенә 50 сажин ер алына, ул тирәгә ауыл һалмаҫҡа, ер һөрмәҫкә тигән урыны юҡ. Ниңә ул урын төшөрөп ҡалдырғандар? Һин ниңә баш-баштаҡланаһың? Эйе. Йәмәғәт, Был эш. Ә бына бында рудник янындағы ерҙең майҙаны фармандағыса яҙылмаған. Рудник, завод хәжәтенә күпме кәрәк булһа, шул саҡлы алырға тейелгән. Был турала беҙ бер нимә лә белмәйбеҙ. Самаһыҙ ер булмай ул, Твердышев әфәнде. Дөрөҫ әйтәһең, кинйә. Нишләп улай фарманды боҙалар? Хәйләләсәләр бит күрә тороп. Ярай, ярай. Ул өлөшөн төшөрөп ҡалдырҙар. Ер һатыу, ер алыу уйын эш түгел. Дөрөҫ әйтәһең, кинйә, әйт, әйт, әйт. Дөрөҫ, дөрөҫ. Ғүмерлек документ. Күсереп яҙһындар. Күсереп яҙһындар. Нимә ауыҙыңды асып ҡарап тораһың? Тый уларҙы, тый. Ниңә баш-баштаҡлана? Эйе. А? Бында кем старшина? Һинме әллә минме? Бошманға ла, тамъянға ла бында мин баш. Эйе, ул. Икеһенә лә мин. Эйе. Йый ҡамсың да. Ерҙе бында һин генә һатмайһың. Бында 5 ырыу вәкиле. Халыҡ һайлап ебәргән. Әгәр ҙә беҙҙең кәрәк юҡ икән, беҙ тамға ҡуймай ҡайтып китәбеҙ. Нимә, малай? Нимә? Ғауға ҡуптырмаҡсы булаһыңмы? Һин үҙ башыңа шашаһың. Үҙ башыңа. Тегендә китеп үләйем. Теләһә унда урын Урын китермәк. була, етерлек. Баструкка китеүҙән ҡурҡҡан юҡ. Ундай ғына этлектәрегеҙҙе беләбеҙ. Ана Берҙығол Тархан яу сабап, күпме халыҡты талана, күпмеһен ҡырҙа, күпме ауылдарҙы яндырҙы. Мархумдарҙы ҡуйып тор. Мархумға теймә. Суртан үлһә лә теше ҡала. Уның теше һин. Дөрөҫ әйтәһең, Кинйә. Әйтеп ҡал, әйтеп ҡал. Йөҙөң йоҡлап һин уны. Һин халыҡты баҫтың. Алдаған да һин, халыҡты талаған да һин. Бөгөн килеп, бер ҡаҙаҡ шәкәр Әсмөхәсәйгә ер һатмаҡсы булаһыңмы? Барып сыҡмаясаҡ. Ялған. Юл ҡуяһығыҙ шуға. Мә. Күсереп яҙһындар. Эйе, бына күсереп яҙығыҙ. Юҡҡа хәҙер үк ҡайтып китәбеҙ. Йәмәғәт, һеҙҙеңсә булһын. Күпшеҙе хәҙер төҙәтәбеҙ. Эйе, нимәһе бар уның? Ҡайҙа писер? Эйе, унда әйҙә төҙәтәйек. Бәй, был бит һатлыҡ уға. Эй, Йортабай! Ни ҡылағың был? Һатлыҡ! Баша ҡыҙыу ҡосороу, намыҫ юғалтыу түгелме? Шул кәрәк һиңә. Йөрәгемде бик күп ярһыттың. Шулай тиһеңме? Тамғаң бик арзан икән. Ҡанға ҡан тейергә, ҡарымта яһап атайыңды үлтерҙеңме мине? Әллә малыңды әйҙәп алып киткәнем бармы? Телең тилсәле. Йөрәгемә бик күп уҡ ҡаҙаны. Ҡанымды ҡайтармай ҡуйма. Халҡым мәнфәғәтенә әйтелгән һүҙ кире алынмаҫ. Улайһа, миңә киҙәк бир. Һатлыҡ, һин күптәрҙең башын юйҙың. Хәҙер минеке кәрәк булдымы һиңә? Әммә шуны бел, үләһе килгән сысҡан арыҫлан балаһы менән шаярыр тиҙәр. Әгәр ас бүреләй үтә лә ҡанһынһаң, киҙәк бирәм. Әҙерлә уҡ һаҙағыңды. Булманы. Мәргән икәнһең. Уғаңдың башағы ла елле. Атманы. Нигә атманың? Син көйгәнәккә атҡансы, ябалғайға атҡаның артыҡ. Әммә шуны бел, һатлыҡ. Уғың бына бында. Беҙгә тағы бер яуызлыҡ ҡылһаңмы? Үҙеңдең уғың, үҙең дә шул ҡоҙғанды тишкәндәй үтәләй тишер. Йә, нишләп тораһың, бар ысҡын бынан.